Атӑл леш айкки илемлӗ вырӑн, анчах унсӑр пуҫне кунта пурӑнма меллӗ пулмалла. Кун пирки хула пуҫлӑхӗсем кунта пурӑнакансемпе калаҫрӗҫ. Сосновка поселокӗнчи Первомайский микрорайон аталанӑвӗпе паллаштарчӗҫ вӗсем. Сосновка поселокӗнче паян 56 ҫурт. 200 ытла ҫын пурӑнать кунта. Хальлӗхе кунта халӑха илемлӗ тавралӑхпа ҫеҫ илӗртме пулать. Канализаци, газ ҫукки, шывпа электроэнерги ҫителӗксӗрри ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассине тытса чарать. Кунта условисем питех мар. Кӑмака хутмалла, шывне ҫӗклемелле колонкӑран. Ҫав ҫеҫ кӑштах аякран тӗкет. Ӗҫлекен ҫынсем валли все-таки вырӑн тумалла. Ҫамрӑксене ӗҫлеттерес пӗт. Хула аталанӑвӗн планӗпе Сосновка поселокра Первомайский микрорайон ҫӗкленмелле. 112 ҫурт пулмалла унта. Вӗсене пушӑ вырӑнсенче тата вӑрман тирпейлекен предприяти пулнӑ лаптӑкра тӑвӗҫ. Инженери тытӑмӗсене те, социаллӑ объектсем те пӑхса хунӑ. Паян кунта пурӑнакансене те ҫӑмӑллӑх кӳрӗ ку. Пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ пур ӗнтӗ. Пӗрремӗш нумай хваттерлӗ ҫурта тума пуҫланӑ. Хула проектӗнче Атӑл леш айккинчи ытти поселоксен аталанӑвне те пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.